هل هي مستعدة أنها تدخل الإسلام الآن وتنطق الشهادتين؟ توكل على الله. شوف الأخت هذه هي غير مسلمة بولندية، يعني قل لها أخبرها ما هي أسئلتها التي يعني تقف مانعا بينها وبين الإسلام. سيد حبيب بسعد اوقاتك. انا اول شيء ما معي رقمك، لهيك رح خلي زوجتي تطرح عليك سؤال واحد فقط وانت تترجمه للشيخ وترجع بالبولندي. اوكي. Proszę pani, niech pani zapyta. Salam alaikum, dobry wieczór. Walaikum assalam. Walaikum assalam. Proszę zadać swoje pytanie, proszę. Dlaczego rodzimy się z grzechem pierworodnym? Ja rozumiem, że Adam i Ewa popełnili grzech, ale dlaczego jako niemowlę dzieci przychodzimy na świat od razu w grzechu? Przecież to są małe dzieci, one są niewinne. Tak, tylko to jest w islamie nie ma coś takiego. Zaraz pan tłumaczy, szejch tłumaczy. Szejch المرأة بتسألك بتقول لك ليش عندنا احنا الولد الصغير او الاولاد الصغار لما يزيدوا بالخطيئة من البداية، ليش كذا يعني؟ فقلت لها احنا عندنا في الاسلام ما في، لكن الشيخ حيوضح لك اكثر. اخي حبيبي ما تجاوبها ولا على سؤال، يعني خلي الشيخ هو يجاوبها. هي تقصد يعني في دينها ولا في الإسلام؟ هي تسأل في دينها. هي في دينها. نعم. طبعا بالنسبة للنصرانية، طبعا أنا يعني أتكلم قليلا بعدين الترجم عشان ما أكثرش عليك يعني، وبعدين أكمل لك الباقي والترجم، وهكذا نمشي على هذا النظام. تمام؟ نعم تفضل. في النصرانية بالفعل كل مولود يولد بالخطيئة ومعه الذنب والخطيئة التي ورثها من آدم، هذا في اعتقاد النصارى، وهذا لا شك أنه ظلم. نعم. Proszę pani, szejch tutaj mówi, że u was w katolizmu albo chrześcijanie tak mają coś takiego, ale w islamie to jest zupełnie coś innego. Nie ma coś takiego, że dzieci rodzą się z pierworodni, wiesz, tego grzechu. Nie mamy coś takiego. ولكن في الإسلام لا يوجد هذا الأمر. في الإسلام كل واحد يحاسبه الله على ذنبه الذي ارتكبه ولا يحمل إثم غيره. نعم. W islamie szejch mówi, że w islamie każdy rodzi się czysty. Będzie rozliczał tylko za grzech, który popełni później, po urodzeniu, jak my wszyscy. A nie, że od razu jak się urodzi, to się rodzi z grzechem pierworodnym. وهنالك آية قرآنية تقول ولا تزر وازرة وزر أخرى، بمعنى لا أحد يعاقب بذنب غيره. Dobrze. Szejch mówi, w islamie jest taka aja, mówi, że nikt nie będzie podnosił żadnych grzechów za kogoś. Jak ktoś popełnia jakiś błąd, to nikt nie jest w stanie brać za niego odpowiedzialności. وهذا هو تمام العدل. نعم. الآن خليت. A to jest sprawiedliwość. No i właśnie to mnie tak właśnie bardzo nurtowało, bo właśnie niewinne dzieci przychodzą na świat w chrześcijaństwie i od razu mają już na plecach jakieś grzechy i właśnie tego nie rozumiałam, dlaczego tak się dzieje. No ale tak, faktycznie chrześcijaństwo jest, jednak różni się trochę od islamu, ale moje kolejne pytanie, jeżeli mogłabym zadać, dlaczego jako chrześcijanie spowiadamy się do księży? Przecież i tak Bóg nas rozlicza z wszystkich właśnie naszych grzechów. Dobrze, zaraz zadam pytanie szejch, on będzie się odpowiadał. Dobrze. شيخ قالت لك ليش احنا في ديننا لازم نروح عندهم حاجه اسمها سبوفيجي، يعني تروح عند الكاهن تتكلم على الامور هذه اللي فيها غلط. نعم، تعترف بخطايانا. نعم. الحقيقة هذا الأمر يدل على أن النصرانية باطلة، وهذا فيه تأليه للكهنة، فالاعتراف يكون لله وحده بالأخطاء وليس لبشر مثله. نعم. يا حبيب أخ حبيب فهمت معنى تأليه للقسيس؟ يعني بمعنى جعله آله، جعله إله. نعم. والله يعني حتى نخرج احنا الحمد لله بننشط بلغتنا. انا من لندن لكن بننشط في بولندا، ودخلوا ما شاء الله الحمد لله 7 أشخاص للإسلام، فالحمد لله يعني الحمد لله ما شاء الله. لا واضح يعني
أنا ما شاء الله لاحظت أنك متمرس للترجمة ما شاء الله. نعم بارك الله فيك. الشيخ mówi, po prostu dlatego chrześcijanizm albo katolizm jest, że tak powiem, nie powiem, w islamie nie ma coś takiego. Wszystko jest jasne i wyraźne. Nie musisz iść ani na jakiegoś księdza, ani na jakiś, wiesz, nie ma coś takiego. Po prostu jeżeli popełnisz błędu, Allah jest z tobą w każdej chwili i nie musisz iść do kościoła albo w niedzielę. Po prostu bezpośrednio do tego Stwórcy. Modlisz się do twojego Boga. Mhm. Dokładnie tak. No właśnie tak po rozmowie z moim mężem wywnioskowałam, że islam jest dużo łatwiejszą wiarą i łatwiej jest wszystko wytłumaczyć. Dlatego tak właśnie dużo rzeczy mi przychodzi do głowy, bo byłam wychowana właśnie w chrześcijaństwie i dużo rzeczy były takich niejasnych. Jako dziecko właśnie nie miał mi tego kto wytłumaczyć. No ale właśnie też mi się wydaje, że dużo też znaczy od tego, gdzie się wychowujemy i kto nas uczy tej wiary. Ale właśnie a propos teraz naszej rozmowy, mam jeszcze jedno pytanie, bo wiem, że w islamie mężczyźni mogą poślubić kobiety, które są chrześcijankami, bo to jest wiara podobna, ale dlaczego tak jest, skoro i tak się bardzo różni ta wiara? Ja muszę zapytać Sheikh, ja nie mogę odpowiedzieć. Dobrze. شيخ هي dobrze. شيخ في خلاصة كل كلام اللي قالته هي كانت رايحة النقطة هي اللي مهمة فكانت تلف وتدور يعني فمعلش أنا حختصر لك كل القصة. في آخر المطاف قالت لك أنا بحس إنه الإسلام أسهل وما في أي إشكالات يعني هو أسهل للمنطقة يعني ممكن أي إنسان يتقبله بعد ما قرأت يعني بوضع عليها يعني قرأت لكن قالت لك السؤال هو اللي جاي ليش المسلم يعني حلال عليه الزوج مسيحية أو ديانة أخرى والمسلمة لا تقدر تتزوج فهذا هو السؤال المباشر بتاعها نعم أولا بالفعل الإسلام دين يتوافق مع العقل السليم وعقيدة سهلة جدا يعني الاعتراف بوحدانية الله عز وجل والإيمان بجميع الأنبياء والإيمان بالقرآن الكريم أمر سهل جدا. ترجم لها هذه. Sheikh mówi, że po prostu islam, tak jak mówiłeś wcześniej, wszystko jest wyraźne i wszystko jest jakby akceptowane przez każdy człowiek, który czyta Koran, jest logiczny i jest bardzo akceptowany, bo to jest łatwiej. Zanim Sheikh ci odpowie za ślub na inny religię. تفضل يا شيخ. بخلاف النصرانية يعني 3 في 1 إله جاء في صورة إنسان كتاب فيه تناقضات وأخطاء وعقيدة غير مفهومة. نعم. Sheikh mówi, to jest przeciwnie całkowicie jak Biblia do Koranu. Zupełnie dwóch różnych świata. Między innymi to jest sprzeczność, która jest cały czas w Biblii od deski do deski, że Bóg raz jest w trójka, raz jest Synem, raz jest Bogiem, raz jest Duch Świętym. A w trójka jakby są jednego Bogu. To jest coś niepojęte, nie każdy jest w stanie to po prostu przejmować, bo to jest trochę pogmatwany, rozumiesz? Tak. هي موفي يعني معناها يقول ولا كيف؟ Tak, موفي يعني يقول معناها ولا ايش بالعربي؟ نعم tak بالعربية يقول الشيخ يقول الشيخ موفي نعم. نعم طيب بالنسبة لسؤالها لماذا المسلم يتزوج نصرانية أو يهودية والمسلمة لا تتزوج نصراني أو يهودي؟ أولا في شرط لهذا الزواج يعني المسلم لا يتزوج نصرانية أو يهودية إلا إذا كانت محصنة بمعنى عفيفة لم تزني مع أحد. نعم. Sheikh mówi, że w islamie tak jest akceptowane, że muzułmanin nie może ożenić z innej wiary, ale pod warunkiem, warunek, to jest bardzo ważny, że ta chrześcijanka czy ta Żydówka musi być praktykująca
praktykująca i musi być czysta kobieta, nie że wiesz, taka wiesz, czystą kobieta, nie że wiesz, nie chcę ci jakby się obraziła, że spotyka się z różnymi ludźmi, różnymi mężczyznami. Musi być praktykująca, tak, praktykująca jako katoliczka czy Żydówka, ale jednocześnie szanowana jako i kobieta. czysta. Tak, czysta. zrozumiałam. ما زلت ما كملتش أنا مازال. ثانيا نحن يجوز لنا أن نتزوج اليهودية المحصنة أو النصرانية المحصنة لأننا آمنا بنبي الله موسى وآمنا بعيسى المسيح، فإذا هم آمنوا بمحمد صلى الله عليه وسلم عندها نزوجهم بناتنا. Dobrze. Szejch mówi, że patrz, my jako muzułmanie uznajemy wszyscy prorocy, wszyscy proroki, bez wyjątku, aż do Jezusa, alejhi salatu wassalam, niech pokój będzie z nim i wszyscy prorocy. My wierzymy we wszyscy prorocy, ale na przykład chrześcijanie czy Żydzi nie wierzą w Muhammeda ani w islam. To jakim cudem, że mamy im wydawać ich nasze kobiety, skoro oni nas nie uznają całkowicie. I to jest taki problem w przyszłości z dziećmi. Tak, to prawda, bo nigdzie nie jest... لحظة بس لحظة ما زال حتى أخبرها لما أتم ولا يعني تصبر حتى أقول لك أن الشيخ تم تمام. Dobrze. Szejch mówi, że on, ponieważ ja tłumaczę, on będzie mówił po trochę, żebym ja będę w stanie tłumaczyć. Jak skończy, to wtedy może zadać następne pytanie. تفضل يا شيخ. نعم. ثالثا نحن في الإسلام المرأة لها حقوق. المرأة لها حقوق سواء كانت مسلمة أو يهودية أو نصرانية، لها حقوق مذكورة في القرآن والسنة. ترجم هذه بس شوف لما تنقل ترجمة يا أخ شو اسمك معلش أخي؟ علي في الترجمة يعني لا تقول لي أنت مثلا هي تقول ولا أنت تقول لها الشيخ يقول، يعني ترجم كأنك أنت المتحدث، فهمت؟ حتى يعني اختصارا للوقت. فترجم متذكر ماذا قلت الآن قبل قليل؟ قل لي مرة ثانية معلش. سأعيد. عندنا في الإسلام المرأة لها حقوقها، يعني إذا المسلم تزوج يهودية محصنة أو تزوج نصرانية محصنة لها حقوق تحفظ هذه المرأة. لكن في المقابل لو مسلم لو نصراني يعني فرضنا تزوج مسلمة، مع أن هذا ليس زواجا أصلا يعني زنا، بس لو فرضنا لا يوجد حقوق للمرأة في النصرانية ولا يوجد حقوق للمرأة في اليهودية. نعم. Chodzi o to, że w islamie, że jeżeli muzułmanin poślubi kobieta chrześcijanka, katoliczka czy żydówka, on po prostu będzie traktowany jako żona. Ona ma wszelkie prawo i nie ma różnicy między nią a inna muzułmanka, ale przeciwko do was w Biblii tak naprawdę kobieta nie ma nie jest nawet wspominana, chociaż jest wspominana tylko o złych rzeczy. To jest zupełnie coś innego. To jest... الآن بإمكانها خليها تتكلم لها. Jak masz inne pytanie, proszę. Teraz to już zobaczyłam trochę staru, ale jeszcze jedno mam. Dlaczego, to znaczy ja jakby wiem dlaczego, ale chciałabym poznać tutaj wasze zdanie. Księża nie mogą mieć żon. Moim zdaniem trochę się to odbija na dzieciach, które służą później w kościele, bo bardzo dużo się słyszy o wykorzystywaniu seksualnym, jeżeli chodzi o grono świeckie. Jak masz na imię, proszę pani? Klaudia. Klaudia, tutaj الشيخ باني توتاي باتي عفوا شيخ أنا عايز أسألها سؤال مهم جدا، لأن هي بتسأل على دينها وإحنا هنا مسلمين، فإحنا ما نقدر مش عارف. أنا فعلا لاحظتها هذه يعني ليه اسألي في الإسلام؟ قل لا ما لنا علاقة. Klaudia, wiesz, my tutaj jesteśmy w środku, jest 12 000 ludzi, albo 13. Chodzi o to, że ty jako chrześcijanka, jesteś chrześcijanka czy katoliczka? Jestem katoliczka. Dobrze, to zapytaj szejch o sprawach muzułmańskie, o islam, nie o tego, o twoje, bo my nie interesuje nam waszym... Dobrze, to jest... Dobrze.
To więc jeżeli na przykład ja jako katoliczka chciałabym przejść na wiarę islamską, na islam, ja wiem, że to jest długa droga i nie znam też języka arabskiego, a wiem, że modli się tylko w języku arabskim. Jakbym chciała przejść na islam, to od czego byłoby mi najłatwiej zacząć? Żeby to zrozumieć, żeby wejść w to. Czy odpowiedź od szejch, który ja ci tłumaczyłem, to są wystarczające dla ciebie, wyjaśnili wszystko؟ Tak. دوجي خلاص شيخ انا سالتها الاجوبه بتاعك وهي مقتنعه بها الحمد لله على دينها والامور هذه كلها ما شاء الله، لكن سالتك سؤال هو اللي انا مستنيه وكلهم مستنينه، ان هي مقتنعه بالاسلام، فاي بتقول لك يعني في الإسلام لازم المرأة أو المسلم مرأة أو راجل أو لما يصلي لازم القرآن يكون بالعربية. طبعا هي ما تعرف العربية، فبتسألك سؤال مباشر كيف حتعمل يعني إن شاء الله؟ القرآن الكريم سهل جدا، ليس كتابا صعبا، فقط مبدئيا تحفظ سورة اسمها سورة الفاتحة، تسمعها وتكرر حتى تحفظها، وهي سورة سهلة جدا وقصيرة جدا عن طريق السمع. وبحكم زوجها مسلم يا شيخ يساعدها أكثر. وزوجها مسلم وعربي سيسهل الأمر أكثر يعني. Klaudia, tutaj chodzi o to, że jeżeli chodzi o arabskiego, tak, arabski to jest bardzo ważny w islamie i podczas modlitwy, ok? Dlatego co najmniej najkrótsza wersetu w Koranie jest Al-Fatiha. I tu jest wystarczająca, tu jest bardzo krótka i ten twój mąż może prowadzić tę modlitwę razem z tobą i codziennie musisz słuchać albo czytać, jest bardzo krótka, jest wystarczająca na sam początku. To wszystko. Dobrze. Zrozumiałaś؟ Tak, zrozumiałam. Dziękuję bardzo. فهمت يا شيخ ماذا قلت لها؟ نعم. طيب، وهل هي مستعدة أنها تدخل الإسلام الآن وتنطق الشهادتين؟ Klaudia, czy jesteś gotowa przyjść na islam dzisiaj i powiedzieć shahadatejn? Nie. Dlaczego? Chciałabym bardziej zgłębić wiarę, chciałabym bardziej zgłębić przepraszam bardzo, bo się teraz zawiesiłam. Bardziej Nie ma sprawy. uświadomić sobie, nie na czym polega wasza wiara, tylko bardziej się przekonać może do niej, gdyż wie pan, ja od dziecka jestem wychowana w chrześcijaństwie i na każdym kroku mi jest mówione, że ja wierzę w Boga, że jest Trójca Święta, przyjęłam wszystkie sakramenty do tej pory, jakie były u nas i nie mówię nie, ale na tą chwilę jeszcze nie jestem w 100% pewna. Jestem na drodze, żeby poznać bardziej tą wiarę, ale jeszcze to nie jest... Mogę przekazać? Tak. mogę przekazać شيخ. شيخ بتقول لك هي مش مستعدة اليوم يعني تنطق الشهادتين، لكن هي بتبحث بتدور وبتسأل وإن شاء الله حتدخل. هذا اللي أنا بعيد شو قالت يعني باختصار شديد، لأنها بتقول لك يعني أنا زدت في عائلة مسيحية والأب وأم مسيحيين، أنت عارف هذه القصص هذه، فهي يعني كأنها ورثت الدين. طيب، ما الذي يعني يمنعها أن تكون مسلمة؟ Klaudia, jakie bariery masz, żebyś nie przyszła na islam, skoro wiesz? To nie jest tak, że mam barierę, tylko na tą chwilę chyba jeszcze nie jestem gotowa w 100%, żeby wypowiedzieć te słowa. Tylko żeby powiedzieć? Bo to jest różnica, powiedzieć i wierzyć. Dokładnie, dokładnie. To znaczy... Powiedzieć ja słowa czy wierzyć? Ja wierzę w Boga. Na tą chwilę wierzę w mojego Boga, ale coraz bardziej otwierają mi się drzwi na islam, bo wydaje mi się, że ta wiara jest po prostu bardziej świadoma, jest czystsza i mniej taka zakłamana, może nie zakłamana, źle powiedziane, tylko że jest taka właśnie zrozumiała bardziej. دوجة الشيخ بتقول لك هي قالت كلمة وأنا كنت لازم أصحح لها، لأنها قالت أنا مش مستعدة أقول الشهادتين
وقلت لها انت مش مستعده تقولي الكلام لانه بالعربي او مش مستعده للاسلام كديانه. قالت فصححت، قالت لي لا، انا الاسلام هو اقرب لي ومفهوم جدا، لكن حاليا دلوقت هذا مش مستعده، وحابحث اكثر، وان شاء الله قالت ان شاء الله ادخل. طيب نحن نسأل الله لها الهداية، وإن شاء الله لنا لقاءات أخرى بإذن الله تطرح باقي أسئلتها إن شاء الله. أشكرها وأخبرها أن الحوار انتهى، نعم. ويعني مفتوح مع الحوار إن شاء الله تعالى في الأيام الأخرى بإذن الله. نعم، دخلوا عندي جماعة من هناك من عندهم وقاعدين يكتبوا لتحت، لكن معليش. كلاوديا، الشيخ زين خير الله معروف في الدعوة بالبولندي يا أخي. صلى على النبي يا أخي صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. لا في جماعة حتى عرب كتبوا لي هنا Klaudia, الشيخ jest bardzo znany człowiek, który właśnie wyjaśnia wszystkie te sprawy, jeżeli chodzi o islam i tak dalej. Daj mu, obserwuj szejch i w każdej chwili, w każdej porze dnia czy nocy możesz przyjść i go zapytać w każde pytanie, które będziesz miał trudności albo nie wiesz jak to wyjaśnić, to szejch tutaj jest po to, żeby ci wytłumaczyć. Ok? Dziękuję bardzo i na pewno będę miała to pod uwagą. No i też bardzo dużo rozmawiam z mężem na ten temat, także wydaje mi się, że na pewno jeszcze wrócimy do tego tematu. Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Klaudia, i do zobaczenia. I życzymy Ci, żebyś była, inshallah, muzułmanka w najbliższym czasu, ok? Shukran. سيد حبيب سيد حبيب قبل ما أطعن حديثك رجاء التواصل معي يعني، وبشكر السيد عمروش، بس أنت ما شاء الله هو كمان كان مترجم لكن لم يسعه الوقت يمكن اليوم، وإن شاء الله إن لقاءات شيخ زين خير الله ممنون لوقتك. شكرا لكم. حياك الله حياك الله. تحياتي. السلام عليكم. أشكر الجميع. ما شاء الله عليك يا أخ علي، ما شاء الله عليك، جزاك الله خيرا. أسأل الله أن يبارك لك. فيكم. أنا موجود والله يا شيخ، نحن نحبك في الله، والله نحبك في حبا جما. أنا أتكلم البولند، أنا أتكلم 5 لغات يعني الحمد لله. أنا من سكان لندن، أنا مش في بولندا، أنا اللغة يعني الحمد لله ربنا، لكن إن شاء الله أي حاجة أنا موجود تحت. نعم إن شاء الله بإذن الله الأخ أمين حيضيفك يعني في فريق الترجمة إن شاء الله. نعتمده يعني مترجما لبثوث الشيخ. طبعا لا ما شاء الله، أنا يعني عجبتني جدا ترجمته، مع إني مش فاهم شيء لكن يعني طريقة واضحة يعني. يتكلم البولندية أحسن من المتصلة يا شيخ. ما شاء الله. أنا مرات ما فرقوني بيني وبين بولندي، لكن الحمد لله نحن بنعمل لايفات ودخلوا وبشرك يا شيخ والله والحمد لله، يعني دخلوا 7 أو 8 للإسلام من البثوث بتاعنا إن شاء الله، والحمد لله بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله. أخ علي رد لي المتابعة، تابعتك ورد لي المتابعة حتى يعني نتكلم في الخاص. الله. السلام عليكم، بارك الله فيكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.